Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pomnamakpu taramna okjari. Ngasi sumhausagom Yambung Nimphu suba tangkak amok puduna lakjari. Mayam punna taminarasi. Thaimi makhada famtharaga kablai khonjal thokna. Yambung, nangai bu arongduna chalabro. Ai kay dong hai ba isa na kang jare. Ai ware. Ai wakal po mangam Yambung. Ai nagbudi am na nungsiye. Adam nungsiye. Ai nahingli mapawa. Ano mo Yambung? Ai kilambi pumba. Amamma na ko'y sinuna. Tato na tabikre. Ay ang wari Yambung. Ay ang wari. Sumangduda mi kapagi makhol tambaduda janu pakhana jinthore. Thaimi na makhana phamthaduna kaptuna leirambadu ubada jinsili. Thaibya nang kaidore ha? Se kaidorage mi? Thaimi janu bokonduna kaplagli. Janu, Yambung saukre. Yambung saukre Janu. Ma chankre. Ai ngona sauraga. Ai na kau bata chankre. Janu ngakna. Kay na isiba? Yambung kay chatkre no? Ai se yam pati na tra. Ai na bipum ko ting buwahali. Ima na hingligay matam da so. Ai ni mabuwahan ki bane. Ai gilam hen ba itaw da. Ima na waja ki bane. Thaibya, kay no nang nangang ba mayam siba? Ai lontok tapi oirage Janu. Doi bu kham da do. Ai ge jindagi wahai kaya ma thokaklabadi. Ai Yambung bu nungsit ai bangaplo. Ai mangon da kilam na lei bangap doi ge. Nang nangang ba mayam si kay na Thaibya? Nang wakalan da tawsi. Janu, ai ge lambi pumba mangkre. Ai ge awaba kana na su ubi de. Ubi na mo kana su leite. Ai ge sa pumba. Nung lay yamada. Punsisi magi uida ipam da ge humdo na pumikre. Ai bangal thoktre. Ai pang da bemo uide. Thaibya. Ima na hinglamba thoklaba. Ai bangal ai bemo uiram gani. Adobo Janu. Ngasidi ai na chana me mamu singna magamba ki thokna magre. Ai ge tungda changal lepi da ba ima da. Ai bo idom huntoklama mi kup atudagi. Ai na itom tari. Ai ki bana mai kai kuding question kre. Thaibya, nang na wakala dumai na piksalabadi sanglaba punsi lambi asida nang karam na hingane. Kharasu koktok patam na sikadawge. Ai nangina tawsing bangam jahaba. Koktok pasibu tamlaga hirakadra Janu. Hotna batabani. Wakalgi makhapoli. Ngamdaba yade kana thongna lay batabani. Ai na karigomba Yambung bu nungsiduna leirabadi. Likay na aise mama na hudog pinable. Warak pinaba kana leite. Lamket lamay binisoy na hay na kini. Hay na roy jane. Lanjadra bima muso. Minati na nga bebiri ko. Ay mapoglo ba na? Imagiloy kraw taway na pa ba? Minatin sa pini ko. As, Thaibya. Andom bada kahina khanjin ganu se. Laibak haisida loina taina kise. Mana sinbi ba malayram gani. Masida nang aina ohening bado ohen beya banati. Somda tension amada sauna gari do thaurakli. Office to sachangde speed kan mana thaurakibana mangdanakna angang ama cycle thauribado ma bap oisilodri. Nakna mamangda lairambado da gan khanglak laktuna gari ge brake ado khangkaw kawi. Brake khangpa phabagi makolado phanadi hauri. Angang ado makolado na pakhatna cycle dagi chungtharaga matai da chensali. Angang do soktana bahotna bada laibak do handle de yashin kibadagi e thokli. Andubu chaina do ma phawdi. Angang ado soklamgadra pakhatpana gari dagi phatkum tharai. Angang ado gi maikai yenglai. Lambi da matai da kina pakhatna sort thabet honduna lebriba angang do ubada arnab manak da changsili. Boy, nang sopra ha?
Uncle, thôi, tu, lai bak ta, tu, Angang aduna pakhan hairibadu matadi angang andugi masado tap paiduna yengli. Nang kaisu tawdi ka boy? Kaisu tawdi uncle. Sorry, uncle, so sorry. Nang bu thawai wahanbagi pakhat pa phawanbagi uncle sorry. Angang aduna fit tawjari Arnab ki matawduda Arnab paketagi chonga chapi malak thokduna angang duda pirakli. Sina nangge chapona majaw ko. Uncle na nungsibagi pibani. Lairik yamna haiba angang oiro ko. Napa machada tingag yengduna lay pesada sumalak sinde. Angang adugi makuta pesandok paihalamnaga mafam adudagi thoklakli. Laibakta thokliba aduna mainakan amadi pumnganganglabani. Pocketagi handkerchief lawthokduna mamayduday thokli. Jaina khajik phawrpugum tawri. Adubu ma thawsarudri. Janu Victor da call tawrakli. Kay numit na maida. Ihe, angang, soybani. Wachiles, wachito, ay wahange. Yambung lakbra. Yambung na yumda layraga yambung lakbra ye. Kayno siwa? Oho laytabay ni, hayrise, sauraga thokrabani. Kayno haysina, kaygi madiya. Ay shikangdiye, thaybiga khara ngangnakhiba mali, yamna sangna thokina hay. Andugi pakhatpagi call tawrayini. Sidadi laktrini hawjik phawde. Kari mo hainakrige kayam sawnakhrino. Uhawjay, khara sawkhre hay. Thaybisu pangkabda kapi, gyan ngawre ay. Nang na khara thembiyo abemdo, mabukning nungsi tawrini. Madui betu na mo kay tawre habano. Ay call tawge ko, aduga pawpirake, bakhat kanuda. Hoy, khara amta thembiyo, yambung dem sathibani. Victor nokliduna. Phani, sanaya thangik dokjaroy. Kukchakpa haisuni. Mochana. Kanano? Januni. Kay haraino, amadugi waro. Natredi kayno ne. Handak marakse kainom itaw tawrima. Mari makhong samnadabaw, wayam ngangbani. Kanabo? Arnapu. Maloy na base, haipeti wabani tawrise. Apama yawdraba nang ba? Ay gidi loyrus yaniye, inamagi oina khalase. Ay na nang kanange na tao ina pusila inine. Nangi laybige na, ay gidi kadawde ba, mahusunata na. Ay gidi yarni inama. Hey, ama kaluse. Hawjik yam kana janaribani. Ama khandaba yaroy ko. Siping awaw base phajadra. Way na mapanchat base. Phajaye. Si black sisu phajay. Red city kharli khatli. Kadaidagi phi mayam no ne hey. Ay di phiyon biga malo de. Be magilay bige na apama khanjasan oina pusan halakpani. Makai na maday ne. Phajay ne hey machu sing se. Imaw na karamba khalage. Madi amta bukhandida. Ay no ina khanbire. Kadai karamba no. Pink siga black siga khanbire. Phajabra ima. Phajay pakjarani bosidi. Nagbidi hoy so haidi, may so haidi. Mamaga dinaga na tawribado tumin yengli. Ibungo dubo karangan hanjil o haikibani de hey. Kari lerga hay sabay ma. Hayeng say santi ka wama kanabani. Aduna ne mangarak ta tinbira mo na haige tawni. Hayeng gi wari bo ngasi nga nahalaw hayri ba? Hay ma, madi visit jatli adu ada hekta thingay today. Aduna ayukso yahaw tingi. Adu gi haibani ne. Kari wari kana gi hay noy ma. Thoibagi wari ni da. Nangbi magi yambungi wari ni hairakpaduda mamada muna yengjarakli. Arnab kya? Thoibi sumathanta wakal henjana khanjili hai. Janu na budi mikup khuding thadoktana nangminari na hairabasu yum adudi ihang hangnidana. Aduna yum adubu koigadabi pumnamaki khalaga mabu nupi ma thubuda thielasina hainarabani. Nangbi ngakni yengli machibu mitaurakli. Arnabu majina khanjaba mamana khangli. Maram adumaknesu mana magi punsi kathoktuna sayonda layrakli bani. Nupi bulero ba haise kadai deino? Hera phajana khanajida hayengdi dangdang ba ma khangdoknaba tawrage. Yambung lohong tawre hairu ima. Lohong na ni haiba makti natida. Adubu imung adugi khalaga nanamamadi mathau tadro.
ꯉꯥꯎꯕꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯦꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯃꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯆꯦ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯆꯥꯅ ꯚꯥꯏ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯂꯦꯞꯄꯁꯦ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯧꯇꯛꯆꯔꯦ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯨ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯦ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯛꯇꯔ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯟ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯤꯚꯔ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯅꯨꯗꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯅꯥꯞꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡ 12 ꯍꯦꯜꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨꯀꯣ ꯁꯥꯟꯇꯤꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯊꯦꯡꯃꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯣꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯛꯇꯔꯅ ꯑꯔꯅꯥꯞꯄꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯒꯦ ꯂꯥꯛꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯊꯠꯂꯝꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯒꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔ ꯀꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯣꯆꯥ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯠꯀꯟ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯆꯥ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯕꯤꯛꯇꯔ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯔꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯕꯦꯔꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯃꯝꯗꯅ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯈꯔ ꯊꯛꯈ꯭ರೆ ꯃꯥꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯍꯦ ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯍꯜꯂꯗꯣꯏꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯜꯂꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯊꯦꯡ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯣꯆꯥꯒ ꯕꯤꯛꯇꯔꯒꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯍꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯅꯦ ꯍꯦ ꯅꯊꯟꯇ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯗꯤꯌꯦ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯤꯕꯣ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯋꯥꯖꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯠꯅꯤꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯒꯦꯠꯁꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯟꯇꯤꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯒꯦꯠ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯩ ꯑꯔꯅꯥꯞꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯗꯨꯅꯤ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯔꯅꯥꯞꯀꯤ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯔꯅꯥꯞꯇꯨ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯌꯥꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯁꯤꯗꯅꯕ ꯆꯥꯒꯗꯣꯏꯔꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯕ ꯆꯩꯅꯥꯅꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯨꯅꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯌꯨꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯈꯔ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ
ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯕꯤꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤꯒꯦ ꯑꯩꯕꯣ? ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯣ. ꯆꯠꯂꯣ. ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ. ꯀꯧꯒꯅꯨ. ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ? ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯅꯤ. ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯁꯨ. ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯁꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ. ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇ ꯎꯠꯂꯛꯀꯅꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯅꯐꯝꯗ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯄꯤ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯅ ꯐꯩ ꯈꯟꯅ ꯊꯥꯡꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯈꯣꯒꯦ? ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯇꯧꯒꯦ. ꯅꯪꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗ ꯑꯩꯕꯨ. ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯜꯂꯦ. ꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯇꯧꯈꯣꯒꯦ? ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯎꯠꯂꯛꯀꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥ? ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ? ꯅꯪꯅ ꯆꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯆꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ? ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇꯨꯗ ꯁꯥꯄꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯕ ꯅꯪ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ. ꯌꯥꯔꯦ. ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ. ꯑꯩ ꯐꯥꯊꯕ ꯋꯥꯔꯛꯑꯦ. ꯑꯩ ꯅꯪ ꯎꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯑꯩ ꯎꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯕꯦꯝꯃ. ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯦꯟꯁꯟ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯑꯩ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ. ꯏꯁꯥ ꯃꯥꯡꯂꯒꯅꯤ. ꯊꯩꯃꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ. ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯏꯟꯊꯨꯏ. ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯐꯥꯏ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯀꯞꯂꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯣꯠꯄꯤꯕ, ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯀꯞꯄ. ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ. ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯕꯦꯝꯃ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯨꯝꯗꯦ. ꯑꯔꯅꯥꯞꯇ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ? ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯔꯅꯥꯞꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯃꯄꯤ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ ꯑꯕꯦꯝꯃ. ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯜꯂꯨꯕ. ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯇꯞꯅ. ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ. ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞꯀꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ? ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯅꯪ ꯀꯞꯀꯅꯣ. ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄ. ꯑꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯉꯣꯟꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ. ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯅꯕ ꯈꯛ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯕꯦꯝꯃ. ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯩ ꯋꯥꯒꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯏꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨꯕ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯃꯟꯕꯗꯒꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯪ ꯊꯥꯡꯉꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ. ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ. ꯅꯪꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯨ. ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ.
Abema, nang say, Yambung na kay hambog si Aiba, nang kang mga tribro. Kay Yambung po, asok yan na mahalino. Matungo sa tawno ko. Tawno ko, Abema. Thaimbigi mamaiduda tamna makhutna nanbiri. Nungsiba na pankhainayda aduk pamujabini kalakjabini. Tamna mamaiduron thara inakna. Nangi thamoyda leiba akiba pumbada aingona sinaro. Ai leiringay nangna kanasu kibagi ayabado ina pidiye.